Кеселеккени хапары. Узун-узакъ заманлада чегет къыйырда, талада, ташха минип кеселекке, халкъны эте эд селеке. Тилин къамчича ойната, къанын къазанча къайната, кимге бедиш, кимге айып, уста тизе эд къадалып. Меннге бир айтыгъыз, къайдан, ёле тургъанлай Къызбайдан, кесин патчах этед аслан. Меннге болурму ол базман? Къаплан, сары къолан киштик, кёргюзмей бир да кишилик, терек тюбюнде хурулдайд. Къанау жырчыкъла мурулдайд. Айю, менден уялгъандан, айла бла чыкъмайд уядан, жаны кетип табанына, ол таянад аманына. Ол бёрю а неге ушайд? Бютеу да нервамы бошайд. Тулпар кёрюнюп кесине, айгъа улуйд телсине. Жыланлагъа да бард дауум. Ангыламайд чырт да бу къауум. Мени сыйлы тюкюрюгюм, шохха дарман, жаугъа ёлюм. Ала меннге тюбеселе, менден медет излеселе, ангылап кесек къарыуларын, кючлю этерем ууларын. Сёзню тайдырмай айтыргъа, душман халкъны тыйса таргъа, жангыз кесимме сиреллик, жаугъа ёшюм бла тиреллик. Кюнле ёте, айла кете, миллет жумушларын эте, кеселекке да гырылдай, къышны ызындан келе эд жай. Алай а бир кюн чегетде бютеу басма бла газетде къуугъун хапар чыкъгъанды терк. Къобан бойнунда Сарубек къорамаздан тауат салгъанд, жаныуарланы жанын алгъанд, суугъа баргъан жолну жабып, кимни жутуп, кимни къабып, халкъгъа дуния бла бир жарсыу салып турады гинасыу. Аман хапар жайылгъанлай, ташха минип биягъынлай, бизни эски танышыбыз бир жеринден болгъанды быз. Къайдан чыкъгъанды бу дажал, замансызлай кюсеп ажал? Тауну, тюзню да шашдырып, кесин меннге ушашдырып. Къойдан жууаш къоян жюрек, аты болса да Сарубек. Бютеу санын, кёзюн, къашын, къуйрукъ учун, белин, башын, жерде тутхан аякъларын, тишден толу жаякъларын менден этгенди плагиат. Къайда намыс, къайда уят? Огъай, тынгылап а тёзалмам. Къайда гидам, къайда къамам? Женгил башын чортлатайым, жорукъла жол ангылатайым. Алай айтды да хадауз, арымай, талмай, тохтаусуз, Къобан бойнуна жетишди, къанлы жауу бла тюбешди. Аны кёзю бла кёргенлей, табан тюплери тютюнлей, сыртын буруп, къоркъуп къачды, халкъгъа бютеу чийин ачды. Аны бла къалмай ол къутсуз, турады энди къуйрукъсуз.